Чова. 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 Финна. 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 Ташка. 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 Ауэтлен. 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 Сайтер. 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 Фотболта. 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 Blár. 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 Pennaveski. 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 Hádegismatur. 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 Gleði. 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 Чова. Чова. Финна. Финна. Ташка. Ташка. Ауэтлен. Ауэтлен. Sætur. Sætur. Fótbolta. Fótbolta. Blár. Blár. Pennaveski. Pennaveski. Hádegismatur. Hádegismatur. Gleði. Gleði. Tala. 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 Mint. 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 Hlátur. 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 Segðu. Segðu. Segðu.
Sögðu. Mála. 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 Fingur. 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 Þörf. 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 Reiður. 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 Elskan. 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 Vatn. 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 Tala. Tala. Mynd. Mynd. Hlátur. Hlátur. Segðu. Segðu. Mála. Mála. Fingur. Fingur. Þörf. Þörf. Reiður. Reiður. Elskan. Elskan. Vatn. Vatn. Gott. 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 Svangur. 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 Kýr. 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 Skref. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Borga. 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 Súr. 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 Fjólublátt. Fjólublátt.
Fjólublátt. Fjólublátt. Kennslustofunni. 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 Blása. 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 Gott. Gott. Svangur. Svangur. Kýr. Kýr. Skref. Skref. Á bak við. Á bak við. Borga. Borga. Súr. Súr. Fjólublátt. Fjólublátt. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Blása. Blása. Koma. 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 Buxur. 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 Tau. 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 Atkvæði. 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 Svaraðu. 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 Morgunmat. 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 Rannsók. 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 Flugvél. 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 Gult. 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 Nautakjöt. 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 Koma. Koma. Buxur. Buxur. Tá.
Tá. Atkvæði. Atkvæði. Svaraðu. Svaraðu. Morgunmat. Morgunmat. Rannsók. Rannsók. Flugvél. Flugvél. Gult. Gult. Nautakjöt. Nautakjöt. Stígvél. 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 Pólu. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Þumalfingur. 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 Glóm. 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 Líkami. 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 Kaldur. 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 Ömmu. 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 Fjölskylda. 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 Lækna. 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 Stígvél. Stígvél. Pólu. Pólu. Aftur á bak. Aftur á bak. Þumalfingur. Þumalfingur. Glóm. Glóm. Líkami. Líkami. Kaldur. Kaldur. Ömmu. Ömmu. Fjölskylda. Fjölskylda. Lækna. Lækna.
Auðvelt. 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 Ótti. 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 Klára. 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 Skilaboð. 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 Keyra. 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 Blæs. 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 Niður. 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 Mynd. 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 Próf. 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 Foreldrar. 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 Auðvelt. Auðvelt. Ótti. Ótti. Klára. Klára. Skilaboð. Skilaboð. Keyra. Keyra. Blæs. Blæs. Niður. Niður. Mynd. Mynd. Próf. Próf. Foreldrar. Foreldrar. Húð. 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 Gera. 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 Skófur. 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 Skera. Skera. Skera.
Skera. Höggva. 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 Brjósti. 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 Móðir. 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 Kanína. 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 Njóta. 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 Trepa. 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 Húð. Húð. Gera. Gera. Skófur. Skófur. Skera. Skera. Höggva. Höggva. Brjósti. Brjósti. Móðir. Móðir. Kanína. Kanína. Njóta. Njóta. Drepa. Drepa. Yfir. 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 Leyndarmál. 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 Brjóta. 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 Björn. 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 Örlög. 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 Syngja. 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 Lifa. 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 Grár. Grár.
Grár. Grár. Hata. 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 Ita. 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 Yfir. Yfir. Leyndarmál. Leyndarmál. Brjóta. Brjóta. Björn. Björn. Örlög. Örlög. Syngja. Syngja. Lifa. Lifa. Grár. Grár. Hata. Hata. Ita. Ita. Strand. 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 Fader. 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 Borda. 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 Blóð. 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 Lof. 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 Svínakjöt. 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 Yfirmaður. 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 Falla. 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 Minnisbók. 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 Brút. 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 Strand. Strand. Fader. Fader. Borða.
Borða. Blóð. Blóð. Lof. Lof. Svínakjöt. Svínakjöt. Yfirmaður. Yfirmaður. Falla. Falla. Minnisbók. Minnisbók. Brútt. Brútt. Grænmeti. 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 Synda. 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 Dýr. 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 Draumur. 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 Köttur. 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 Dóttir. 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 Stól. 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 Velja. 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 Hundur. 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 Lágt. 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 Grænmeti. Grænmeti. Synda. Synda. Dýr. Dýr. Draumur. Draumur. Köttur. Köttur. Dóttir. Dóttir. Stól. Stól. Velja. Velja. Hundur. Hundur. Lágt. Lágt.
Lesa. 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 Snákur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Munni. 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 Fiðrildi. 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 Villtur. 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 Heimsækja. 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 Þans. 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 Stemma. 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 Vilt. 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 Lesa. Lesa. Snákur. Snákur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Munni. Munni. Fiðrildi. Fiðrildi. Villtur. Villtur. Heimsækja. Heimsækja. Þans. Þans. Stemma. Stemma. Vilt. Vilt. Armur. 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 Veikur. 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 Læknir. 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 Bjóða. Bjóða. Bjóða.
Bjóða. Dýrst. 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 Máltíð. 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 Grípa. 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 Athuga. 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 Íþrótt. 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 Jakka. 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 Armur. Armur. Veikur. Veikur. Læknir. Læknir. Bjóða. Bjóða. Dýrst. Dýrst. Máltíð. Máltíð. Grípa. Grípa. Athuga. Athuga. Íþrótt. Íþrótt. Jakka. Jakka. Baka. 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 Hrísgrjón. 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 Fátækur. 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 Stutt. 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 Ungfrú. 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 Rakvél. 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 Hár. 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 Andlit. Andlit.
Andlit. Andlit. Froskur. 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 Gefa. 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 Baka. Baka. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fátækur. Fátækur. Stutt. Stutt. Ungfrú. Ungfrú. Rakvél. Rakvél. Hár. Hár. Andlit. Andlit. Froskur. Froskur. Gefa. Gefa. Þyrstur. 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 Minni. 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 Fiskur. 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 Hrópa. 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 Breyting. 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 Reyna. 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 Krít. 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 Stóraðir. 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 Starf. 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 Erfitt. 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 Þyrstur. Þyrstur. Minni. Minni. Fiskur.
Fiskur. Hrópa. Hrópa. Breyting. Breyting. Reyna. Reyna. Krít. Krít. Stóraðir. Stóraðir. Starf. Starf. Erfitt. Erfitt. Flytja. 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 Fluga. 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 Íkring. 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 Nýja. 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 Reynsa. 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 Stór. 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 Era. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Háls. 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 Rétt. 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 Flytja. Flytja. Fluga. Fluga. Íkring. Íkring. Né. Né. Reynsa. Reynsa. Stór. Stór. Era. Era. Horfa á. Horfa á. Háls. Háls. Rétt. Rétt.
Pepar. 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 Nota. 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 Au. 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 Veður. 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 Meir. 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 Fá. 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 Seia. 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 Teningar. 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 Illa. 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 Olboa. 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 Pepar. Pepar. Nota. Nota. Á. Á. Veður. Veður. Meir. Meir. Fá. Fá. Segja. Segja. Teningar. Teningar. Illa. Illa. Olboa. Olboa. Lexia. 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 Lim. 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 Pils. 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 Brauð. Brauð. Brauð.
Brauð. Fylla. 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 Halda. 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 Kaupa. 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 Sprengju. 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 Fein. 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 Pito. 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 Lexia. Lexia. Lim. Lim. Pils. Pils. Brauð. Brauð. Fylla. Fylla. Halda. Halda. Kaupa. Kaupa. Sprengju. Sprengju. Fein. Fein. Pítu. Pítu. Eldrús. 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 Högg. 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 Hattur. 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 Diskur. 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 Elda. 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 Busta. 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 Tapur. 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 Hægur. Hægur.
Hægur. Hægur. Sykur. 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 Blautur. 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 Eldhús. Eldhús. Hattur. Hattur. Diskur. Diskur. Elda. Elda. Bursta. Bursta. Dapur. Dapur. Hægur. Hægur. Sykur. Sykur. Blautur. Blautur. Lítið. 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 Hjálp. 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 Frente. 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 Kenna. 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 Bitur. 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 Matur. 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 Öga. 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 Hoppa. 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 Mikið. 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 Íþróttir. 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 Lítið. Lítið. Hjálp. Hjálp. Frændi.
Frændi. Kenna. Kenna. Bitur. Bitur. Matur. Matur. Auga. Auga. Hoppa. Hoppa. Mikið. Mikið. Íþróttir. Íþróttir. Biðja. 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 Ljón. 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 Óhreint. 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 Skál. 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 Fótur. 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 Örn. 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 Hugsa. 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 Hæð. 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 Kvenkyns. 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 Strokleður. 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 Biðja. Biðja. Ljón. Ljón. Óhreint. Óhreint. Skál. Skál. Fótur. Fótur. Örn. Örn. Hugsa. Hugsa. Hæð. Hæð. Kvenkyns. Kvenkyns. Strokleður. Strokleður.
Hestur. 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 Nammi. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Par. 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 Senda. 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 Skæri. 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 Kvöldmatur. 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 Bara. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Ferðast. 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 Hestur. Hestur. Nammi. Nammi. Fara framhjá. Fara framhjá. Par. Par. Senda. Senda. Skæri. Skæri. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Bara. Bara. Reyðu fé. Reyðu fé. Ferðast. Ferðast. Út. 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 Snúa. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Fjarverandi. Fjarverandi. Fjarverandi.
Fjarverandi. Þunnt. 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 Sýna. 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 Brjálaður. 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 Þvo. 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 Tönn. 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 Hákarl. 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 Út. Út. Snúa. Snúa. Líta út. Líta út. Fjarverandi. Fjarverandi. Þunnt. Þunnt. Sýna. Sýna. Brjálaður. Brjálaður. Þvo. Þvo. Tönn. Tönn. Hákarl. Hákarl. Stjóri. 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 Sonur. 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 Fyrirgefðu. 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 Manna. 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 Svartur. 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 Hafa. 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 Áður. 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 Sitja. Sitja.
Sitja. Sitja. Samloka. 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 Tilstaðar. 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 Stjóri. Stjóri. Sonur. Sonur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Manna. Manna. Svartur. Svartur. Hafa. Hafa. Áður. Áður. Sitja. Sitja. Samloka. Samloka. Tilstaðar. Tilstaðar. Vörður. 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 Grænn. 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 Lögreglumaður. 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 Spyrja. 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 Hönd. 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 Verksmiði. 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 Hratt. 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 Höfðingja. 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 Bók. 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 Refur. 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 Vörður. Vörður. Grænn. Grænn. Lögreglumaður.
Lögreglumaður. Spyrja. Spyrja. Hönd. Hönd. Verksmiði. Verksmiði. Hratt. Hratt. Höfðingja. Höfðingja. Bók. Bók. Refur. Refur. Læsa. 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 Þykkt. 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 Takk. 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 Nemandi. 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 Hringur. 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 Gamall. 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 Bein. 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 Telja. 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 Einsog. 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 Skrifa. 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 Læsa. Læsa. Þykkt. Þykkt. Takk. Takk. Nemandi. Nemandi. Hringur. Hringur. Gamall. Gamall. Bein. Bein. Telja. Telja. Einsog. Einsog. Skrifa. Skrifa.
Taka. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Falleg. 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 Fangelsi. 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 Nef. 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 Skirtu. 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 Stöðva. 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 Fullur. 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 Bæði. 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 Moose. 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 Taka. Taka. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Falleg. Falleg. Fangelsi. Fangelsi. Nef. Nef. Skirtu. Skirtu. Stöðva. Stöðva. Fullur. Fullur. Bæði. Bæði. Mús. Mús. Veiði. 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 Reykur. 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 Garður. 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 Sokkar. Sokkar. Sokkar.
Sokkar. Klæðast. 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 Afsökun. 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 Mark. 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 Bros. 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 Steikja. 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 Bera. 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 Veiði. Veiði. Reykur. Reykur. Garður. Garður. Sokkar. Sokkar. Klæðast. Klæðast. Afsökun. Afsökun. Mark. Mark. Bros. Bros. Steikja. Steikja. Bera. Bera. Kjúklingur. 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 Frábært. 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 Hlaupa. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Hvíld. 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 Ljúa. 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 Hetja. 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 Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Selja. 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 Eftir. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Frábært. Frábært. Hlaupa. Hlaupa. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Hvíld. Hvíld. Ljúga. Ljúga. Hetja. Hetja. Ódýr. Ódýr. Selja. Selja. Eftir. Eftir. Stigi. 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 Með. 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 Fíl. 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 Epli. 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 Sulta. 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 Sterkur. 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 Vöðva. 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 Skáldsaga. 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 Leika. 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 Sova. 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 Stigi. Stigi. Með. Með. Fíl.
Fíl. Epli. Epli. Sulta. Sulta. Sterkur. Sterkur. Vöðva. Vöðva. Skáldsaga. Skáldsaga. Leika. Leika. Sofa. Sofa. Hlusta. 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 Vaxa. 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 Dyrnar. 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 Sigur. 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 Deyja. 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 Hugrakkur. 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 Franka. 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 Von. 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 Hringja. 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 Hlusta. Hlusta. Vaxa. Vaxa. Dyrnar. Dyrnar. Sigur. Sigur. Deyja. Deyja. Hugrakkur. Hugrakkur. Frænka. Frænka. Von. Von. Hringja. Hringja.
Levante. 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 Pinta. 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 Svin. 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 Kniv. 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 Penta. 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 Fljótur. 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 Kaffall. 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 Standa. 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 Póstur. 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 Skrifborð. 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 Lifandi. Lifandi. Binda. Binda. Svín. Svín. Hníf. Hníf. Benda. Benda. Fljótur. Fljótur. Gaffall. Gaffall. Standa. Standa. Póstur. Póstur. Skrifborð. Skrifborð. Fara. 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 Tannlæknir. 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 Safna. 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 Fast. Fast. Fast.
Fast. Aftur. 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 Vinnur. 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 Umferð. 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 Klíantur. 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 Ganga. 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 Sjá. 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 Fara. Fara. Tannlæknir. Tannlæknir. Safna. Safna. Fest. Fest. Aftur. Aftur. Vinnur. Vinnur. Umferð. Umferð. Klíantur. Klíantur. Ganga. Ganga. Sjá. Sjá. Mjög. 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 Veit. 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 Mjólk. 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 Í. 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 Giftast. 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 Föt. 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 Skilja. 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 Brú. Brú.
Brú. Brú. Langt. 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 Þurrt. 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 Mjög. Mjög. Veit. Veit. Mjólk. Mjólk. Í. Í. Giftast. Giftast. Föt. Föt. Skilja. Skilja. Brú. Brú. Langt. Langt. Þurrt. Þurrt. Önd. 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 Setja. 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 Ein. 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 Lána. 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 Saman. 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 Áhyggjur. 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 Stolt. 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 Kartöflu. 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 Gelta. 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 Drykkur. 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 Önd. Önd. Setja. Setja. Ein.
Ein. Lána. Lána. Saman. Saman. Áhyggjur. Áhyggjur. Stolt. Stolt. Kartöflu. Kartöflu. Gelta. Gelta. Drykkur. Drykkur. Kalt. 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 Skjaldbaka. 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 Turn. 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 Hætt. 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 Læra. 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 Litur. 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 Skýjað. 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 Fylgja. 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 Hreint. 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 Tvöl. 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 Kalt. Kalt. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Turn. Turn. Hætt. Hætt. Læra. Læra. Litur. Litur. Skýjað. Skýjað. Fylgja. Fylgja. Hreint. Hreint. Tvöl. Tvöl.
Teikna. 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 Neðst. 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 Gráta. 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 Ferð. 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 Öxl. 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 Geitur. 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 Kennari. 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 Maga. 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 Dalur. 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 Skór. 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 Teikna. Teikna. Neðst. Neðst. Gráta. Gráta. Ferð. Ferð. Öxl. Öxl. Geitur. Geitur. Kennari. Kennari. Maga. Maga. Dalur. Dalur. Skór. Skór. Slæmt. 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 Klukka. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Ungur. Ungur. Ungur.
Ungur. Ást. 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 Nú. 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 Ljótt. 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 Draga. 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 Stort. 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 Reðhjól. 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 Slæmt. Slæmt. Klukka. Klukka. Skipta um. Skipta um. Ungur. Ungur. Ást. Ást. Nú. Nú. Ljótt. Ljótt. Draga. Draga. Stort. Stort. Reðhjól. Reðhjól.